Abakunzi ba chaîne yacu rero, aha tukaba twegereye bano batekera ingurube, batubwire ivyo ari vyo, uko babigenza, uburyo babikoramo. Amahoro neza? N'amahoro. Twashaka tubabaze mutuyagire vyinshi bitandukanye. Turabona yuko mugira muteke amasondo maïs, turabona murafise indagara ndetse n'amavuta. Mutuyagire uko bigenda, uko mubigenza kugira ngo ivyo vyose mubishikeko, kugira ngo mubigaburire ingurube. Twebwe nk'iyo dufata umwanya wo kubanza gusukamwo isondori, turayisuka aha mu ngunguru. Tuyisutse mu ngunguru, dusukamwo amazi. Tumaze gusukamwo amazi, turakoroga, tugashiramwo zino ndagara baba baguze. Tumaze kuzishiramwo, turamenamwo amamesa, hanyuma tugacanira, uburyo bw'uko dutegerezwa kubicanira gake gake kugira bishe, bigire akandi gahumuro nk'ifunguro nyene iba yahuye n'umuriro. Iyo tumaze kubicanira, turabireka bigasha, bikitonda, hama tukabiterura, tugashira hasi. Dushize hasi, turabirindira kugira bibe vyohora, kubera ntidushobora kuba twobiha ingurube bigishushe, kuko zishobora kuba zomererwa nabi n'ivyo bifunguro. Vyamara guhora, dufata umwanya wo gutangura kugabura. Turatondesha ivyo tugaburiramwo, buri kintu tukagishira ngaho, tukabanza tukazigaburira twisunze uko zigenda zisumbana. Ntidushobora kuzigaburira ibingana, kuko uravye nk'ingurube irimwo irapima ibiro 18 n'iyipima 15, ntiwozigaburira ibingana. Mpaka tuzisumbanishe twisunze uko zingana, niko zisumbanya no kurya. Tumaze guheza kuzigaburira zose, twabishize ngaho, turarindira. Hama rero tugatangura guhera impera y'ikiraro, tugaburira imwe imwe. None ko mbona mushizemwo indagara n'amazi, nkabona mengo si menshi, murongeramwo ayandi canke mubigira uko nyene mushiramwo make? Aha turongeramwo ayandi. Tuba dushizemwo indagara ku buryo bw'uko tuba dushaka zibanze zibombe, kugira tuze kongeramwo ayandi mazi zamaze kubomba, zagize agahumuro muri iyi sondori. None ayo mamesa muyashiramwo bigenze gute? Mubanza guhisha mugakaranga, musukamwo, mubigenza gute? Aya mamesa, iyo tumaze kongeramwo amazi, twamaze gucana, amamesa ntituyakaranga, dutegerezwa kuyasukamwo. Byaba ngombwa, kandi ni ngombwa, si ukuvuga ngo ntibyaba ngombwa, tukamyigiramwo n'akunyu gakeya kugira bigamukire ibitungwa. Mbega ni nkihe ntambamyi muhura nayo, kwaba mu kubiteka canke mu kugaburira izo ngurube, ko ata kintu kibura intambamyi? Intambamyi ngaha twovuga tuba duhura nayo, ego, nta kintu kibura intambamyi. Mugabo mu bisanzwe, nk'intambamyi twari dufise, intambamyi nini bataradushikiriza uburyo bw'ingunguru, kuko byadusaba guteka inshuro zitatu hawe zimwe. Ariko ubu turabiye kw'aka karorero, turoroherwamwo kubera baduhaye ibikoresho. Uravye ingurube zishika cumi na zingahe, mwotubwira ukavuga ati mbe ivyo n'ibiro bingahe muba muzigiriye mu mwanya umwe? Kuko izi n'ingurube 13, nimba atari 12. Ni ukuvuga umuteko umwe dukoresha umuteko w'ibiro 33. Mukaba muzigaburira mu gatondo gusa, canke muzigaburira mu gatondo na sasa no ku mugoroba? Tugaburira mu gatondo, saa sita, ku mugoroba. Aho rero bivuge ko na saa sita muza kugira ibinganuko, no ku mugoroba ibinganuko? Oya, ibi zitegerezwa kubirya mu gatondo na saa sita, ku mugoroba tugateka ibindi. Ah. Rero turabashimiye ku makuru muduhaye n'ikiganiro muduhaye. Ego, namwe murakoze, muzohore mwaje kutuganiriza. Ego, murakoze na mwebwe, akazi keza. Ego, namwe mugenda amahoro.